ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودا عز وجل قرآن خوني بيروز بيجي والبدن جعلناها لكم من شعائر الله. ودا آيات كديجي بيجي عز وجل فصل لربك وانحر. وبيخبر صلى الله عليه وسلم ضحى بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده الشريفة فسمى وكبر صلى الله عليه وسلم. سيدة بخير هاتي. مساء الخير أخوي الرحمن. سيدة أب آياتي كما خوندن أب حديث بيخمر صلى الله عليه وسلم. أب حردو آيات حق أضحية هاتي. وأب حديث بيخمر صلى الله عليه وسلم وقت أضحية شرجي كربو. أم تخازن بري قال أضحية بك سيدة. أب أضحية شو هاتي؟ بله. بله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ساعتها وخوش خود خير ومزمك إن شاء الله. حقت دوار وجاده بحاجتي و مسالة قم جهدور وشخر وشخل كير توضيح بكم. بيشي أضحية سنتا وشكو هاتية. سيدنا إبراهيم عليه السلام. بشتي جو دخودت بينا جو لاوكي خوش رجيتكم. رؤيا أنبياء خوني أنبياء وحيا. يعني هي جو جبريل دا كف بالي هي جو خدا بابج قلبي بي هي جو تخود ببينا يكج أقسام وحيه رؤيا يعني خونه. بشتي قد بيني قد خود لاوكي خوش رجيت كب رادبه طبعا اب امتحانه جو سيدنا ابراهيم كتيه دي كس نكار تحمل بك امتحان كي قل كي مزنه كان ور عمري بشتي صد صاليه لاوكي وين نه مزن بويه لما بلغ معه السعي نه بيرد مشى بوي شغل بوي شغل شش حفت صالي نه جاب دود مشو بيريه خدا سبحانه وتعالى بيتخبي امتحانه دي گوتی هر ویلاو که شرجه کن پیشی خدا سبحانه وتعالى اختبار و امتحانا باف دکم باف جی آکر دکم يعني دوی مسئله ده سه تشتام دردخن یا پیشی گو انسان ده طاعت رب خدا به و کرجی طاعت باب خدا به یا دوال جم خدا سبحانه وتعالى کشتنا انسانا زحف نباشه چونکی جبر کشتنا انسانا خدا سبحانه وتعالى وی برانی ده بشتي جو حضرت إبراهيم دبيج لاو كي خد بمد خود ديد جو استد كجم تشرجيت كم لاو جي تجاوب دك قبول دك بيجباب خد بيابو تشتي جو تد خود ديتي بك تشتي جو وحيا تبي هاتي بك تشتي جو خدا أمر تبي كري بك إن شاء الله از الصابرات ستجدني إن شاء الله من الصابرين إن شاء الله جوا صابرات وقت جو بن شولي لاوك داتينا دك جوي شرجيك شعبي وي ولاوك لهردود كيفن لو كيوي حضرتي اسماعيل جير بيش بيابو مبقول بين سرزك برا بشتا عملتا به وشعبي متل هردو نكف وكذبات نشوت يعني رحم نكف دليتا ده جبو خاطري ما امر ربي خوا ابطال نك جبو خاطري ما بأمر بأمر خدي نك تمام بابي جي آلي كاريه دكيوي تقول بينا وقت قداتينا كيريد بوتين قوي شرجيك خدا سبحانه وتعالى وي خاصيتا جيكرنش كيريد كشينم كير نبخو که بأمر خدای. وكوي آگره گو حضرت إبراهيم آویتنه ده آگر نبخواد شوتين بأمر خدا شوتين چاواوي آگری حضرت إبراهيم نشوتان وي كيرجي حضرت إبراهيم شرجي نكر. إسماعيل. حضرت إسماعيل شرجي نكر. خدا سبحانه وتعالى جهد أمر ملائكتات كي برانكي كبش برانكي جنتي دادخن ددن حضرت إبراهيم دبي قد صدقت رؤيات أمر خدا سبحانه وتعالى بجي آني. خدا سبحانه وتعالى أذكر أضحية كر قرمان جكوريتر إجا ما حطاني رجع ما إيرو جو إنسان في سنتي إحياء بكن. چونكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ويجي إحياء كري وقع حديثا قوتا جو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدست خوي شريف دبران إيب قلوت شرجي كرنت بر حسن والحسين ده. سيدة برد معنا خو أب أضحية هانج ويش سيدنا إبراهيم هاتي. جوير دهاتي بلى. إذا أب حديث ما جو أنا بيخمس صلى الله عليه وسلم وضحى بكبشين أملحين أقرنين. بلى بلى. ذبحهما بيده الشريفة. بلى. دس خشاج. بلى. يجوا أنا أبو سروي وآل آل عني وعن آل محمد. نعم. عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. عن أمة محمد بلى. فأنفرد تتشي كارش فقيرة في نقار أضحية بده. بلى يعني تبرسا حكم أضحية. حكم أضحية ونا فقيرة نقار أضحية. فقيرة نقار بن أمكارن شوار بيجن يعني. Pêxember berê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem berî we bere dilê we bo neşewt ber we şerjê kiriye. Yani feqîrê go nikaribe em jêr dibêjin em dibe heyra bere dilê te bi te neşewtê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di ber te şerjê kiriye û aslan di hukmê wê di tev dijî sunnetekî muekked yani. Belê. Hukmê wê yanî wekî mezhebê Şafiî vayî fiqirmene jî li pêşa me yê sinetkî muekked e. Ê go karibû wê bike. Ê go nikaribî ca mekruh e go terk bike. Yanî terka wê na kerahetê heye. Madam kî go dikare îmkanê te hebin vê sinetê miro îhya bike gelkî baş e. Û xêra wê pir e. Xêra wê pir e taban. Di va deh roja belê. Seyda ev udhiye ji çi ye? Yanî ji çi heywana mirov kar şerjê dike? Deve ne, çêlek e, pez in çi? Wekî di ayetê de hatî behîmetul en'am. Behîmetul en'am a yanî carkê kî hatibû digot digot mirîşk nîme hene ma em karin em çend heba em em dikeve ber bizinkê de heya ji teyra mirîşk ji sinfê teyrayê ne ji behîmetul en'am e. Yanî ez karim bêjim ji deva ez karim bêjim ji çêleka deve di ber hefta de ye. Çêlek di ber hefta de yê, bizin û mî her yek di ber yekî de yê. Bizin jî çêdibe, mî jî çêdibe. Başqey vana çênabe, go neamê vî jî çênabe. Tamam. Yani behîmet el enam deve yê. Deve ne, çêlek in. Pez in. Pez in, yani mî û a, mî û bizin. Belê. Belê ji te razî Seyda. Seyda şurûtê udhiyê. Belê. Şert û şurût ji war hin tune. Belê. Şurûtê udhiyê yek ji wan şurûta a esasî ku em ser bisekirin dibê di kitêbê fiqhê dibê es-selametu min el-uyûbî. Goj eyba salim be. Gelkî zeîf bi çê nabe. Nexweş bi çê nabe. Kor bi çê nabe. Seqet bi çê nabe. Yanî guhê wê tev dijê kirî bin çê nabe. Tişkî ge qîmetê wê kêm bike çê nabe. Seyda tu karî ji min re bêjî bê çima? Ez ji te jî dibêjim ji birayê me û xwehê me gol me jî dinarin. Yekî goxtê hediyakê dide. Yanî hediyakê mero bide. Ew hediye ne divê tişkî gelkî qenc be. Got hediyakê tişkî kevn tu bidî yekî wê beya û kevnkê xwe nema li xwe dikî daîm e. Tiştê xwe kevn nema li xwe dikî daîm e. Ev te hediyakê teqdîm dike ji Xweda Subhane ve Teala re. Tiştê qenc heyî gerek mero wê udhiyê pê bike. Gerek mero wê şerjê bike. Ev hediya en mezin ku Xweda qebûl dike, Xweda Subhane ve Teala vê wê qebûl bike. Neştera Zîv Seyda. Destpêka şerjêkirinê Seyda. Belê. Em roja ewil ji Eydê. Ji Eydê. Berî nimêjê, piştî nimêjê çi wextê dest pê dike? Dibê wek di sinetê de hatî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem sehabî jî dibêjin dibê tiştê pêşî me roja xwe dest pê dikir limêj, piştî limêja Eydê di cih de me çû dest bi udhiya dikir. Ji xwe sinet jî Seyda malûm ji we re di Eyda Remezanê de gerek însan biftir û her limêja Eydê. Di Eyda Qurbanê de gerek neftire hera silmêja xwe ya Eydê bike go vegere ji udhiya xwe bixwe. Sinet go vegere ji udhiya xwe bixwe. Yanî ji roja pêşî ji Eydê de piştî limêja Eydê dest pê dike heta her sî rojê piştî Eydê. Heya her sî roja roja siya ji eyam teşrîq. A eyam teşrîq a. Sinetê udhiyê sî de. Belê. Sinetê udhiyê Em dikarin destpêka dest pê bikin. Ewila eşr el ewail min hicce mesela. Belê. Çi bike bixwaze udhiye şerjê ke. Ê ku bixwaze udhiye şerjê ke tu dibê de her deh rojê em ji war dibê dehkê hecacê. Ewlo kurmanciya xwe te dê em ji war dibê dehkê hecac. Deh rojê berî eydê lo. Yekî ku di wan roja de bixwaze ku udhiya xwe şerjê ke sinet e. Ku nênûkê xwe jê neke. Porê xwe kur neke. Porê xwe jê neke. Tena ez kir çi moyî wî hebe. Ji bo ku ev însan bi temamê e'dayê xwe xelas bibe. Înşallah ew udhiye bibe qurbanik jêr ku ji agirê xelas bike divê bi temamê xwe xelas bibe. Fe sinetê ku vana bi cî bîne porê xwe nênûkê xwe vana jê neke. Seyda yekî piştî pênc roja dehekê heca cewek tebû. Piştî pênc roja ket balê ku zot heyek şercêk. Di vir du berî wê na berî du roja nûnge xwe qusandî, porê xwe qusandî. Di vir tu guneh ser heye? Na, wek em bibê îro lo, îro hîn çar roman ji eydê re, îro gozê udhiya xwe, ji îro pê vê dest pê dike. Îro pê vê nema destê xwe ne di nenûkê xwe ne di porê xwe. Yanî ji wextê ki dest bi nêtê kirî yanî. Dest bi nêtê kirî wê wextê nema. Tiştê go çû efallahu amma mada, ê go çû jê kir. Ema di vir te tiştik dianî bîra me. Eger yek muttar bû. Yek mutar bû. Nenûka wî hinek jê qusiyayî û têşî. Hinek jê qusiyayî, hinek jê kelemik mayî, ciyat dimîne, devera dimîne, ew ê jê kewaya. Ew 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 daruret ew daruret evaya. Yekî go mesela Xweda muhafaza bike destî ket ber derî dê neynûka wî werimî wê jê bine ku wê rabe neynûka wî. Ew xem nake ew daruret ke. Yekî go me em bibêjin porê wî gelkî wî têşîne mesela li xweşik di serî wî de yî porê wî têşîne mecbûr e textora gotî her heftî tê biqusîne. Ew jî daruret xem nake tiştik pê nayê. Tev tev jî sinet in. Belê sinet ev gava ji bîra bike ji xwe. A gava ji xwe go nasiye tiştik pê nayê. Gava em dibê ji xwe tobe bike tu muşkile tune û tiya wî qebûl dibe inşallah. A inşallah. Tewziya tewziya vî vî goştî seyda. Goşt. Em nêvî bidin feqîra, nêvî ji xwe bihêlin, em gişî bidin feqîran, em jê nexwin. Belê. Tewzîa wê çawa be? Cezakallahu xeyran. Heqet ev sual kî gelkî muhim tê kirin. Yani min dîtiyê got hin ji mer dibê wê rojê yekî ji mir digot got ev îsal çar sal got ez udhiya xwe şerjê dikim ez jê naxwim. Ez dikim jê naxwim. Ez jê naxwim. Kuro çima ew dibê belkî got jê nexwe xêra bê çima belkî hinka nezan hinka xeşîm jê gotî çê nabit jê bixwim. Seyda got udhiye ne menzûr be ne a nezir be. Got ne a nezir be. Kare tevdî bixwe. Kare tevdî bixwe ha. Û kare hinkî jê bixwe û tevdî bide feqîra. Li gor şirûtê berê tev milet yanî feqîr bûn. Hinik jê dixwarin ê dibela dikirin. A anaka ez karim bê kare tevdî bixwe. Hinkî jê bide feqîra. Kare hinkî bixwe tevdî bide feqîra. Kare jî bike sê qisim. Sê perçê goşt bike. Perçakî ji xwe re bihêle. Qismekî ji xwe re bihêle. Qismekî bide feqîra. Qismekî bike hediye welew ku zengîn bin jî. Welew ku zengîn bin jî bi diwana. Xêra mezin di Iraqe di dem de ye. Ew xwîna ku didirjîne. Ew xwîna ku didirjîne, ew xêra mezin dûr de ye. Wextê ku tu bela dike ew xêrkî din e. Tu çiqa bela dikî ca tu xêrê ji xwe re digire û tu bi kêfa xwe. Te tişkî danî bala min. Eyarê wê eyar. Berê. Çê min re bide evê êk ji ber vê şer jê kir. Wey cezakallahu xêran. Wellahî ev tişkî gelkî muhim te got. Wî qesab tînin. Dibê tê tê heywana me şerjê bike û heqdestê te jî eyar tê ji xwe re bike. Eyar ji xwe re bedel heqdestê ye. Ev qet'an çênabe. Qet'an çênabe. Ew eyara ya seyda. Ew fêdê ji xwe re jê dike dîbaxe dike fêdê ji xwe re jê dike ji bo çile li ser kursiyê xwe deyne li bin xwe deyne ew çêdibe. Bide feqîra çêdibe. Eger heqê qesab dayê kir hediye dayê dê. Piştî ku heqê wî dayê dê. Piştî ku heqê wî dayê dê ji hevdû xelas bûn û here bi Xwedê ev eyar ji me re nabe hema tu ji xwe re bib. Hediye bere ji te re be. Tamam dawî na. Ev çi goşt wek dayê dê ew tiştik pê nabe. Ema tê xiber heqê wê de ji heqê wê kêm bike çênabe. Te tişkî dî jî anî bîra min. Yekê udhiya xwe şerjê kir. Çû li mêja xwe hat got va zarokî kîlok jê xwarine. A menzûr. Ago nezir bû. Nezir kirbû, taba ago nezir be, ne ew ne zarokê wî nikarin jê bixwin. Çû hat got va zarokê kîlok jê xwarine. Wê çawa bike? Wê evaya bi heqê kîlokê goşt bixerime. Kîlokê goşt heqê wî çiqas heye, wê wî wî perî li feqîra bela bike û a menzûr be. Ne ago udhiya adî be, ago xelk şer jê dikin, ew çi jê dixwin bera jê bixwin. Seyda em vir de karin vê a menzûr jî xelkê karin beyan bikin. A menzûr Yani ana xelk gelek dibêjin ka a mezûr çî û a ne mezûr çî û karin jê bixwin. Yani xelkê gişa gotî udhiye em nema karin jê bixwin. Belê. Dema ka gişa dikin bê ez xwe udhiye bê mane bû mezûr ez nema karim jê bixwim. Belê. Em dikarin vit jê ji war beyan bixwin. A mezûr seyda a go wî li xwe kirî nezir. Dibê nezir li me ez yekê şer. Go ez yekê şer jê kim. Ya mesela li xwe li xwe dike nezir. Qet'an gotina nezirê telefuz pê dikijî. Dibê li min nezir. Ev heyra wextê got aslê nezirê xîlafil ewla ye. Bera çi bi gomero nezir nekir daha çêtir e. Daha qenctir e. Got kir menzûr ew wê wextê nema kar jê bixwe. Heywanê menzûr çi be pere bin çi be ew ji feqîra re ye. Ew behra feqîr e. Ama yekî got ji xwe re udhiya kir şer jê. Nezir neketî dilê wî de. Û heywanek mueyen nekiriye. Nekirî dibê na na nehedandî dibê inşallah got îmkan hebe ez ê ji xwe re heywan kê ez ê şer jê kim bikim udhiye. Ew ne a menzûr, ew çi jê dixwe çi bela dike. Ew heywan hedidan li cem wî ma got ev udhiya min e, ew jî bû nezir. Ew bû di mezhebê Şafiî de got heywan hedidan got ev heywan a min û zê bikim wekî nezrê Ew jî nezir e. Ew jî wek nezrê ye belê. Em daya vê bername xwe Xwedê ji te razî be şukir hete dikin. Sağ Xwedê we jî razî be Ehmed bê bavê we. Em şukir ewe jî dikin gel û xwişk û birayê hêja. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.